Ah no! Ora! Dobble salto! Do! Quizás! Ok! Eh! Mi chavazo! Los chapazos! Los chapazos! And get down! Velasco! Velasco! Hey! Up! Aha! Oh ho! Oh baby! Velasco! Un tomate! Ok, I'll take the other one. I don't like to swim with my socks on. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Oh yai yai! Woo! Wow! Ok, ok, ok! One minute, one minute! Hey! Oh! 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 Hey, baby! Oh! Wow! Ha ha ha! Ora Mira, mira In inglese Yes In inglese Everybody Watch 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 Okay, okay Right Yes, sir One moment El Coro de Bagno Oh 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 Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!